chifukwa Ndirande ndi payoka ima payoka. You have to respect. You have to respect. Someone ngobela mu Ndirande Osagogoda. Yeah. Yeah. Maviete. Viete ndo mzika bakawa chiro tu viete. Viete. Maviete tasonkanani bana. Viete afuna jamia Moses kabina udi Moses Kunkuyu papa Chipama pamene baje osazetama yo ndiminyama tienazo lo uona kiyama yokungana tisando sape chama Viete wamo streets ndiligeto ngati ndix my sweets. As you know, us things. Do you what you mean? Unatela sis. Kuti zeni ndis. I say ukunama. You love us things. We get on nyatwa. I say ukunama. You love us easy way. Get on the nyatwa. Ndikama. Osadanda. Hip hop number solo. You be like a sogolo. See what I see, cause you can't see you. They see you, yeah. Back in. Lucky. Be back on up. The bah! Fire! Maviete! I say ukunama. I say ukunama. Kachikena. Zeni. Vunga mipeni. Ifeti maja zinyau. Mafala mihau. Niwe chisir. Niwe skill. Sulili. Iwe gero ni nyatwa. Don't dada shata se. Ungachagada. Ngati suicide mada. Ndiwe bulu. Na unela bra wako. Ndi bulu. I say ukunama. Ndiwe nda. Ndicha. Umata. Maviete. Makwana maviete. Maviete. Ndemu zoja. Choma chimachitika. Nchona na kuti pali society ina yake ku Malawi yomwe simaziwa za society iyi yomwe ili ku Malawi. What do I mean by that? Pala anthu ambiri zakuti kula china Fredo, kula china GD, kula china Makasi, kula china JB ndi magaye onse omwe aliso ndi society yawo ku Malawi. Anthu ambiri no mapanga undermine influence yathu chifukwa simukudziwa kuti kuli society so ina yake.
Ndemu kama ona mavete mona ngati mavete ndi JB mmoza kungoyankhula. You fail to see chigulu chomwe chimapanga represent society many. What am I saying by that? You know, Swandale, kuma looking at closely. Ninkaona kuti malemu chilima ankavanga understand za society many. Ankaidziwa. That's why anasanka Fredo kuti mfanai abwere kuti because Fredo is representing the ghetto. Fredo is representing the ghetto. So it was imperative kwa Chilima ukasa ndi chaniso ukasa ndi representation ya society mene. And hambiri you don't know how much influence ifeyo ngada hip hop ya ku Malawi yomwe tili nayo over the youth. Ndimakumbukira ndikukula ineyo kwathu makolo wanga sankamvesesa bwino za chomwe chikuchitika. Nde kwambiri kunali kunyozesedwa kunenedwa zambirimbiri pamene paja. Amenewa akusankha izi zauyo kwefula vyamba mowa they didn't understand kunena kuti ifeyo what do we represent. One day amayanga nadabwa akupita kuntchito gadi wapajani wapachitseko akauza kuti madam nakuonani ndi wina wake oyimba mati JB mukumudziwa. Amayanga kuti amene uja ndi mwana wanga. Mumuzi ndikufuna CD ndikufuna albamu ndithu. Ndipo mwana amayanga lamba nokumuona kuti kani uyuyu amene timamutenga ngati opusapusa kunyumba kuja wamisala uja opanda pache uja opanga za music kukonda za uyoyo izi kani anthu amampanga esteem George. Ifeyo timapanga influence ndale, timapanga influence trend of thought, timapanga influence narrative. Chinkana ma responsibility zathu ngati anthu oyimba tizatengera serious kwambiri chifukwa anthu amapanga gravitate kuzomwe ife timadani timauza. Ndenga ndine JB munthu ndine ndi influence mu ghetto. There's no way ninga makhale so apapaso kumana mizo ma ghetto youth kumapo sisa kumapanga misguide kumapa ine as somebody who represents the ghetto ndiye ndizauza azipanga wachulungamo. Chifukwa ife tinanamizidwa ifeyo tinapakidwa misguide. Then as JB simafuna so kuti mafana azikulaso ni mentality ngati imene imafuna kuti mafana ajazikula ni mentality yozindikira ngati big brother wao. That's why ineyo zimene mapanga ndafuna kuti ndizikhawa mbili so example because the kids they look up to me. Nyimbo ndizambiri mbiri zomwe tinayimba ku Malawi zomwe tinasiya because anthu ambiri usumanzi kuti ku Malawi tinasiya maki. Nyimbo za ku Malawi tinayimba nyimbo zokuti mpaka na panopa anthu amazimverabe. Mpaka na panopa zili ma PC mwa anthu, zili ma phone mwa anthu, zili ma disk, zili nyimbo zinzo kuti anthu amene amatiziwa ifeyo akoza ndikuti oya nthawi na JB zinthu zinali bwino. What am I saying? Ndikanakondwa society athu mudamba kumaitengera serious. Urban society, urban culture is good. Kumati mukamakhala muja
kumapanga represent nyau zija, kumapanga represent nganda, kumapanga represent manganje azigaja ya matribal zetu. Kumano kumalawi tilindika jatu ya ebani kaja ya ntawa nan hage bene babanga control narrative ifeyo. Dear, I wish inoyo antanya mu government mu before mutabanga join mu government musibanga so find out kuti mu ebani influence in town ya banga influence mafana wani ndani ndemo komana na kina JB kuti kwene kuchi ndekuti inoyo muine influence ya mafana aja mwina mukumana ka ndifi ndefe ndikona kuti zimwe mukukamba zija ndizopanda nzeru sizikuthandiza mafana aja fizeke sitizilola kona kuti ya masitolije zanuwa ndokomera mafana ife uno tizikulola nino muzipanga influence mafana chifuka do sumapanga influence ndino yo anthu watu mulibe mphamvu chinkana even yolo manamba zanu pa social media ali low ndio mamumva chisiru china chake chikunena kuti oh wewe ni pa Facebook wewe ni wasone pa ground sone pa Facebook ma account wa ndankhumba ma account ali pa Facebook wa ndambuzi ndankhuku mesa ndi anthu the Facebook pali anthu ndi anthu ndamana kuonesana pati ndeno somafuna kuinvestera pake mona ngati social media ija ilibe jani ilibe mphamvu mona ngati Facebook ija ilibe mphamvu komwe wala kuti mamizimu muli anthu ali mafoni so pati akumata kumuonenaso pati ndiye mona ngati kuti ndipo anthu amamizi ena amene akumuonera jaso akumapanga so influencers zawo Fredo temajezo na idena akauta se uzwa jana se navaya kuje na masega adi ase navaya ku mangochi kumangochi kuja se ndabeza kuti uholo magaya alibira utaone live yako ukamata tukwana chakwela uja iwo sasi kuona padim asiti po ine zona kuti iwe anthu zama kuna mise za influence yako asati JB yo influence is big ku Malawi komano umampeza wine akuchete sabe JB akomantola be JB akumpanga underrate undermine JB nkumana ngati kuti iye ujana kapangeza jaso geto imulandira geto singakulandira kwa geto yemaziwa kuti dolo ni nani mgeto chikala mwebwela kundilande magendedwa chikala ndilande ichi imaziwa kuti ife ni mavyete ndipo naambisa mavyete si JB. A lot of people think oh naambisa mavyete ndi JB mavyete sana ambe ndi JB mavyete ndipo nkalenkale ine nangwa abulisa pa Facebook koma mavyete ndipo nkalenkale amaziziwa soka kuti oye mvyete ndeneo akamona ma live jama zoti mavyete ndemu kumachepesa mavyete mumona ngati kuti inoyo mupanga control narrative ino mu control ano geto isibuka control geto musibwani mfundo zeni so kobera mafana geto mucho ifene tizisapota ziti tizisapota zezozo koma inoyo mulibe ndi mfundo yomwe ya mageto youth mulibe nawo plani palibe so maganizira mafana akuzuzika nemona ngati mupita mugeto muja mafana akakulandira mazi ife tawoza kuti ndibone fire boni amene mukaona mwagende pati chase them boarded out of town asele mabombo clat asamabwereso mugeto amenewo tikufuna anthu eni okuti amapanga zinthu zotani zokomera geto osati kuti ayi ife mwakuti mona ngati kuti just because muli ntizipani muli politics mukupanga control simupanga control na leke vili yonse timupanga control na leke vili feo mageto youth mafana wadi lipo mageto muche feo ndamene panga kuti mapanga control nde big up next village
Ndixville is controlled by people in Ndixville. Ndewo wazona ngati kuti iwe ndi wina kubwera mu Ndixville muja uzawuphiza sizingatheke ndipo sizinatheke chifukwa Ndirande ndi payokha ima payokha. You have to respect. You have to respect. Sumuna ngobwera mu Ndirande Osagogoda. Yeah. Una respect. Ukumanya nima elders amene mujaba kupase basi. Mayoda jakufufuze kuti kwini wewe uzatani mu ghetto munomo. Ndiye akona kuti zabwino bwino. Okay, msiyena alowe. Osati kungobwera amene mujama kungobwera basi nyakwa waphamfana, wapha munthu iwe ujeni Kunkuyu unapha Widika ni nzathu. So now Moses Kunkuyu samadziwa kuti ifeyo tinkankonda. Moses Kunkuyu ifeyo tinamvotera ife tili pa BSS. Ni Widika yonso bana phedwayo. Tinavotera ndani? Tinavotera Kunkuyu pa BSS. Kunkuyu yakuti awine. Tinamuonesa ndife pa BSS. Tinkamona ngati mkulu wathu. Tinkamona ngati munthu wabwino. Koma ndasebenzeka kuti wapanga so izi ndipo ndinaza ntumilika to kani munthu chandiwoipa. Moyo ndiye mu BSS si ndiye mu Ndirandemo. Ndio kaphe mfana wa muti wana president mu Ndirandemo. Ndio usibulasa mu Ndirandemo jaso George. Iwe maveta akupweteka iwe suli safe. Ndefu rake masura ngati kuti ino ni majority. Mamona ngati JB aliboyeka. Simuzo kuti iwe niweni kubewa kwa JB kuti anthu angati. Mona ngati kuti inuyo ndi amene mapanga control narrative. Mai wala kuti ya ndi feyo mageto ndi kukontrola. Ndiye mapolitisha ninu mwamba kuphunzira, mwamba kuona kuti ifeyo so ndi society so payokha. Ndiye mukapanga zo mona ngati kuti muzilimbana nafe. Mumva kuwawa because mona ngati kuti ino ndi na majority. Simukuona nkwadu. Uli kumboyo wangako simukuona. Nanga simunguona khoma. Kuli nkwadu mwene kuku. Kuseli kwa khoma. Nenkwadu mwene wino simunga ukanise. Ndi Malawi yonse. Ne muzibwera bwino, muzibwereka ulemu. Osati kumabwera basa ndizoba wapyeza. Ajani ngati kukisa ne mavuto. Mukhala mavuto akulu inoyo. Ndiye mungati mona ngati kuti maviyete ndikosewerera. Kwa maviyete ndikomakapangirira masewera muzavulala. Kunoko anthu amata kumwalirako kuno. Nde warning kwa mapolitician amene mona ngati kuti society ifeyo ya ebani mafana mu ghetto. Tili society yathu. Tili mafana danso omwe amapanga represent mu ghetto mucho. Tili mafana hip hop omwe amapanga represent mu ghetto mucho. Neno ngati mmadani mafana amene mmadani ghetto ne you have to see kunena kuti kweni tingaibwelese bwanji society imene iyi. Because we have to rule. Chaka cha mawa tukumulonga Frederick as MP ku Blantyre. Neno se mageto yudo sema makala manja chitawila nkolokosa vote for Fredo Badi. We have to start to show them kuti ife onda many to mabanga titili majority. Azika zonela kuti azika zonela ndenga uli ghetto youth weyo. So no vudo lili ababa. Ine ndikumala ndila ma phone call kwambiri kwa ghetto youth. Anthu mu ghetto akunena kuti iwo MCP sakwetani sakuyifuna. Komanso zotabwerere ku DPP kwapita Muthalika izonso sakuzitani sakuzifuna. Ndiye amafuna kuti apeze anthu ena omwe sali ya MCP
ndipo sali a DPP chifukwa zikuti alamulidwe ndiso ndajakwera sakufuna zoti abwerereso kumwe kujaso kwapita muthalika komana choka kujaso sakuzitani sakuzifuna ndegu Malawi kusoka leadership. Iye ndipezeni munthu wina wa neutral atenge bomani osati tibwerereso mbuyo somwe mujaso kapena sitakalenso ndi nyangwita zili apazi ayi ndi mageto yuti tonse mamizi mose mama mose tiye ndisamangomvotera zinthu zivake ndi chipanya tiye tizonanso bwinonso womwe zinthu zingabwerese ku Malawi. Ino mkazi mwasiyanaye chibwenzi mkazi mwasiyanaye banja mokatira mkazi wina komanso kumene kuja sizinayende mwasiyanaye umabwereranso ko ndiwakalecho kapena umapeza mkazi wina ndipo mwedilitu ku Malawi zokuti ndizibuzani kuti andakusangalala ndi chakwera kapena andakusangalalazo zokuti sopita muthalika abwererenso mu boma ayi anthu awiri onsewa anthu awawa azipani izizi anthu sakuzitani sakuzifuna koma chifukwa alibe umvotera ola ngati Chilima alipo nanganena kuti Chilima anthu amutani wamene Chilima no palibe pamene ndeditani we have to move forward. September sikutali andakufuna munthu wa neutral olo mu DPP motanena kuti apita muthalikawa ayitika munthu wina anthu amusapota munthu wina bola muike munthu wina wooneka kuti osati kuti izomwe zakale zijamene kapena izi zili apazi ndipena pakeso nzipanimu osamakamira kwambiri maujeni maudindo aya tiyeni izaonesera Malawi kuti ife we have transcended. We are statesmen, we are Democrats. Tima panga understand democracy. Ndikuti progression. Kuti zinthuzi ndilile zimizopasira na tochi. Ine ndapangaku kwakwana. Ena asataniso apange. Because the idea is to help Malawi. The idea sinona kuti ndilamulire ndilemere ayi. The idea is to help Malawi. You do your party ujoga ubasanzako osati kuti basi kulowa mena mujamangene kuno basi aya ndikhale muno forever no ndidzibabe ndizazunza anthu azivutikabe Malawi we have transcended that kind of democracy but nobody lipofuna nokuthandiza no Malawi no osati politics development ndiye ndizita kumasiyanisa nthaya ndale kafika ndi nthawiso ya ujeni ya chitukuko ikafika mukapanga zisankho zija mwasankha munthu tiyeni ndale tizike apo tiyamene kukonza no ziko kupandapo mwabasa mpata mavyete achulukane numbers azapange tekova chifukwa mavyete tikubwa azapanga tekova ziko ndengati simpeza nthena yolola kuti apa imavyete apanga tekova ndipo zonanga nizosekesa panopa zonanga nizosekesa panopa mumuzezo zikuchitika musafa chake lack of leadership anthu uno azasangano munthu okuti no amene yoyo ndamene atathandiza osati kuti kafake munthu ndotere wavala suti ndi busa kapena akubwera kuoneka ayi anthu uno azangotenga no munthu amene akona kuti uyu atitani kazakhala wa ujeni wa misala komana munthu wothandiza kusaka kumakhani president akuti wanzeru koma sakuthandiza ikanipo wa misala wothandiza atinanga ndi maviva zapanga tekova pati ayi nuyo otukwana uyu sangakhale president otukwana imweyo azamulunga wa president musoja faka ameneyo ndapena kuona kuti ndokonda Malawi ameneyo ndapena kuona kuti uyu sangabe
amene akonakonda wene afuna kutukula kwawo kuti azungu chakamaona iye azenda monyang'wa kuti mwehe mukuona kwathu ku Malawi yetu khalake makhala imeneyoyo koma pali kunyozeka kunoko tikutukwanidwa mpaka panopa ayamba madipoti chifukwa moza yani sati pasaulemu chifukwa madzoti kwawo kuku mkumanda chikana wako tatumizeni kuti azibwerera kwawo koma nakali kwathu kuja kuli chitukuko kwathu kuja zinthu zikuyenda iwe dandaule chani Malawi ni nyandwanso chitukuko chikuyenda bwino mabizinesi ali mbwe mabhildingi nakumanga ku Malawi anthu akunjoya gokonko kuti osati kuti ali ku America koma kali kuti kunoko linabwerera paja kuti dziko ndilokongola ayi America si dziko lokongola kuti lifuna kukhalako ayi kunoko linabwerera ndalama currency koma moyo okhala timakhala ku Malawi koma pija kumphawi tinabwera kunoko faja kandiramako osati faja malo yayi ndi anthu ambiri nisimmadziwa chomwe anthu amabwerera kunoko anthu amabwerera kunoko osati kuti kunoko afuna kudzakhala koma faja ndirama currency kuti akonze amazabwerera kumuzi ali mpena pake adzikakhala bwino koma no kumuziko zomwe zikuchitika kumuziko ndiyo malona okhawo kuti kola okhawo kakapoloko funa kumuziko kulino wesi yet there what I'm trying to tell you is kuti tapeza ni munthu wokuti yomvesesa kuti Malawi sikufuna msogoleri Malawi ikufuna wantchito wotumikira Malawi is not looking for a leader. Malawi is looking for a servant, somebody to serve the people, somebody to be an instrument where the people can use him. Chida chokuti anthu akati kumugwirisira ntchito kuti kwathandizira iwowo. Ndiye ndabwera pano ine ngati president ndikupangireni chani Malawi. Oiwe tapita ukapemphera za mafuta, oiwe kasagule minda uku, oiwe tamanga zipatala apa, oiwe misewu apa, iwe maskulu uku ikane mawindo madeski, iwe ukuluso kufunika yetu chinkana mampeza no president ngati Obama uja analowa ja ali wabwino 2 years 3 years watuluka kale imvi imvi zija zikuti uyuyu watumikira tantuma koma mapeza munthu okuti akakhala no president ino akuti no iye no ndi Colorado iye no nene mulungu wanu iye no nende ndi opyezano aziopyezano ine si munthu oswera ayi ine sintekese inu lino antchito athu inu takhani pay tagwira ni ntchito pesa mukulandira salary kodi yetu tagwira ni ntchito apa kaulo mmene mujamo andinakasiza kunamize ukhala president iwe olota bata kubawa ntambala uchoka president umakhala ma benefit zima benefit zokhalira president iwo khala president sungazafuna sogwireso ntchitoso afterwards olota bata kubawa ntambala package ya presidential iwe mpaka nawe pension azikulipirira kokhala chani iwe kudwala kupitisa kuchipatala yetu ndiwona kasama kubusiseni kuti munthu amafunika kuti udziba osaba ndiye tapeza ne munthu okuti timvotere wabwinobwino timvotera ife mavyete timchita endorse otherwise ife yongati mavyete tikuona kosa kuti opposition iso ikufokasa kwambiri so opposition KMCP ndikopanda mphamvu mkalenkale mukudziwa kale koma because of opposition kufuna kusogoza ego kusogoza zofuna za personale kulika zikwa apita muthalika ngati mukundimva tapeza ni munthu wina I think DBB.
andisakukufuna nisonia achakwera chano palibe mulephera ngatakukunamizana ngati panatanga makoma kunamizani musamvere chano palibe madelegate muzadziwa siku la voti pole mutazaziona madelegate Mr. President ndiye muli pano pa mukwenze nyumba yanu mukwenze zina lanu basitu koma zokuti muzona ngati muzabera muzatere muzakhalabe mpaka muyaya muzinamiza apita muthalika anthu sakukufuna nisoni ayi anthu akufuna munthu wina ku UDM muko avotera munthu wina nera sononga ngati ku UDM muko yetu tioneko bwinobwino mwene kucha kuti munthu amene amusankha ku UDM muyo ndi ndani ndipo zomwe zizozotani koma ineyo ndikufuna kuti MCP sizawinenso komanso DBB yake osati ya muthalika ndiye mageto yuti zomwe andiuza ndiye mpakapo chani salute like, share, allowing cameras, right.